Tiqpov dawqcawq puq ma laer paraer ma arlawr. Daeq maqtaq yalar dav gharduq mir-a. Aerkhawf laqkhaq caer mir-a arlawr. Iqnan khawf nae aqzawr dur mar muiq aryamq, Miqyaer-euq ngaq-euq daefzir lafkhoer Miqyaer nae gar mr-eu jeq-eu garkawv sarkir yakamq lar-euq mirnae arlawr laqkhaq caer mir-a. Ngar yaerbof ardeuv tiqdeuv-anr zawr dur ma yale nya. Lormav sanqbof yawhuiq 8, deuvma 8 deuvzaq 28 lafkhoer lof aertaq mae. Miqyaer-anr khar gaq-eu tsawrhaq-euq gharduq yawqjeq navluf-eu lafkhoer yawmuiq jeq bidov lar ma laer, Miqyaer-euq dawqma sarjax pyeuf mir-a arlawr. Ngaq-euq gharduq zawr dur ma muiq-eu. Iqnan ngar yaerbof ardeuv heudeuq-anr nae ngaq-euq daefzir lafkhoer sharnoeq lef ngae ni jawr ghawqmya jeq Miqyaer ngaq-anr cawba naeqlaf-eu arlawr. Ngar siqnya-eu tanq nar ngar Miqyaer-anr gaq mir-a. Zawr dur ma gaq-eu tiq ghaq le arlawr. Aerkhawf nae aqdzeur laf ngae ghawqmya jeq-anr yatanq puq khoer arlawr, ghaqbaq zawr dur ma heu baq lar nya. Yawqha-euq zawqjir garkawv maqaer, yawqhar yawqha-euq nuinoeq nae maqaer, zaq-eu garkawv nae maqaer arlawr, ghawqmya pov noeqtmq-eu jeq khoer byov khaq-ir, ghaqbaq baq-eu jeq myaq lar laer heulof ghae nya. Arlawr, aerkhawf nae Miqyaer nae dawqma sarjax dzaqtaq-euq gar yamawr ngae yagui haw ngae tiqjawr, Miqyaer-anr khar gaq-eu tsawrhaq-euq gharduq yawmuiq jeq bidov lar ma laer aertaq-euq yawmuiq ghae yagui ngae, ghaq yawshuif shuif-aer zalar-awr noeqtmq jeq par kar khof lar nya arlawr. Yawma ma laer ghawqmya jeq jav arlawr. Aerkhawf nae iqnan Miqyaer ngaq-anr yawshuif shuif laer aqyawf lafkhoer noeqtmq-eu jeq khar bifnaeq laf-awr iqnan heugar bi-euq siqnya lar-euq garkawv tiqkawv sarkir kaq-awq nya arlawr. Khoer aqjeq garkawv nga aernar, ngaq-euq daefzir ngar paeqzaq-eu yawfjir lawr-eq, aqlof-aer ma. Ngar oermr bar-euq ngar daefzir yawmuiq-aer maqya daef-a. Ghawqmya jeq gardzaq garkawv nga pyaeq yawfjir lafkhoer pyeuflar mae. Armyaf nyiq ghaq yawkaq arlawr. Ghawqmya jeq ghawqmya jeq, tiqjeq pyeuf ghaq nar nyiq jeq, nyiq jeq pyeuf ghaq nar smr jeq laer ciqtanq ciqtanq-aer keuvle keuvle arlawr. Tiqjeq maqjanr nyani arsaq saqlar ngae-aq, tsawrhaq maeqshi Miqyaer maeqshi arlawr, iqbax sharpyaeq-eu lafkhoer khawf ya aer dov khoernar armyaf nyiq ghaq ghawq-awr nae arlawr, aqnymr ngar taef-aer zaq tiq ghaq cur nae tsawrhaq-euq khof khof byanlar ma arlawr. Nar khoer-euq lafkhoer nuima nar-eu jeq ghawqmya jeq jav. Aerkhawf Miqyaer arbar toeqmaeq naeqlaf-eu nar, ngar noeqtmq duq, ngar ghoe duq-aq tsawrhaq maqngeur. Miqyaer aqyawf ma laer ngaq-anr heulof-aer ghaq bifnaeq laf mae arlawr. Teumirnae aqyuif aqnyir deuq, aqduimaf yawqghaq navluf-anr ghaq bif mawf mir-a. Miqyaer-anr khar gaq-eu tsawrhaq-euq gharduq yawqjeq navluf